Azul fell-awen. Azul d aḥmayan. Oh là là. Ansi d-tekkiḍ ay agu, ay agu d-yewwi waḍu. Ansi d-tekkiḍ ay agu, ay agu d-yewwi waḍu. Yekkiɣ-d ansi akken i d-truḥeḍ, anda akken ur tettuɣaleḍ, ay ameɣbun. Yekkiɣ-d ansi akken i d-truḥeḍ, anda akken ur tettuɣaleḍ, ay ameɣbun. Ma mazal gma yeḥkem, ay agu d-yewwi waḍu. Ma mazal gma yeḥkem, ay agu d-yewwi waḍu. Yeḥkim ur nesɛi ara ḥakim, anwa yugad ma yeqqim, ay ameɣbun-iw. Yeḥkim ur nesɛi ara ḥakim, anwa yugad ma yeqqim, ay ameɣbun-iw. Weṣṣaɣ-k ay uḍrif, ttmeyyiz rẓen tikli. Weṣṣaɣ-k ay uḍrif, ttmeyyiz rẓen tikli. Ma tqerrbeḍ asif, zger anda ur k-yettawi. Ma tqerrbeḍ asif, zger anda ur k-yettawi. Taḍsa n wuglan tettɣurru, tessawal i ddeɛwessu, k-yefk iǧǧel yefri. Tɛebbuḍ bnadem i ileḥḥu, mezrem i yettsuḍu, s izemren siwa Ṛebbi. Win k-id-isteqsan liḥala-k amek tella, win k-id-isteqsan liḥala-k amek tella, yes taḍsa n wuglan, zmumeg-as ad yesseqneɛ. Ini-as aql-i labas, fell-i yezga yuli wass, sɛerq-as ayen yebɣa. Hḍer-as f lǧebba d lkas, d wanda akk wwḍen leǧnas, ul-ik ur ssenɛet ara. Ay aqbayli, win k-id-isteqsan liḥala-k amek tella, yes taḍsa n wuglan, zmumeg-as ad yesseqneɛ. Ini-as aql-i labas, fell-i yezga yuli wass, sɛerq-as ayen yebɣa. Hḍer-as f lǧebba d lkas, d wanda akk wwḍen leǧnas, ul-ik ur ssenɛet ara. Azul fell-awen, azul d aḥmayan i wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul d ameqqran, azul akk fell-awen, ay Iqbayliyen. Donc, nebɣa ad nehḍer ass-agi ɣef kra n leḥwayeǧ ǧǧant-t-id yemɣaren, ǧǧant-t-id temɣarin, ǧǧant-t-id lejdud-nneɣ, ǧǧant-t-id imawlan-nneɣ. Donc, qqaren-ak i lemtel, neɣ qqaren-ak Iqbayliyen, ddunit zwir-as leɛqel. Justement, ass-agi, isawel-iyi-d yiwen ufennan i tessnem akk, wagi d Rabeḥ Ɛifan, deg Iflisen neɣ Tegzirt, akken i wen-ihwa semmit-as. Nqeṣṣer-d justement ɣef ccɣel-agi. Nenna-d belli ajenyur neɣ ṭṭbib, la plupart, la majorité n wid yeɣran di tmurt n Lezzayer iḥfan, ur sɛin ara tasa, ur sɛin ara ul. Ayɣer ur sɛin ara ul? Wagi, meḥsub, yesmektay-d Rabeḥ ɣef yiwet n lḥaǧa. Tecfam akk aṭebbat, ay ijenyuren, a wid ixedmen leqraya ɛlayen. Bac teffɣeḍ-d ass-agi d ṭṭbib, neɣ teffɣeḍ-d d ajenyur, neɣ teffɣeḍ-d d l'architecte, neɣ d agynécologue, neɣ ur ẓriɣ ara d acu-k. Ḥader ad tettuḍ wigi ɣef wayeg i tettkebbireḍ, wigi ɣef wayeg i terfdeḍ iman-ik, wigi i tḥeqreḍ. Aneggaru deg-sen, wa yewwi-k ahat s utraktur ar l'arrêt, wa yeṭṭef-ak aparapluwi, wa yezger-ik deg wasif, taɛerquct, wa yefka-yak-d ṣṣber mi ara k-id-imager deg ubrid, wa yefreḥ yis-k imi teqqareḍ. Xaṭer zik-nni ay atmaten, leqraya mačči am tura. Leqraya zik, zik, surtout zik, ur ẓriɣ ara tura ma mazal ccɣel-agi, nettak lqima mliḥ mliḥ i l'étudiant, pour un lycéen, win ara yesɛeddin bac, win ara yesɛeddin sixième, win ara yesɛeddin le BEG neɣ le BEM neɣ le BEF. Aṭas tura BEG, BEF, BEM. Twalaḍ acḥal sɛeddan deg-neɣ les générations, les moules i d-xedmen. Donc, wigi umbeɛd, asmi ara d-ffɣen, tettun. Tettun akk belli, akken i k-qqaren s teqbaylit, neɣ s trumit, il faut tout un village pour élever un enfant. Wigi d-iffɣen akk, ɣran, tɛawen-iten akk taddart. Tɛawen-iten akk taddart. Ma yewwi-d lbak, hennan-as. Ferḥen yis taddart, le fait ferḥen yis, c'est-à-dire d aɛiwen, hedren fell-as, atan Ḥmed Aberkan yewwi-d lbak. Asmi ad d-iffeɣ d ajenyur, ferḥen-as akk, la wid umi xeddmen tameɣra, tthennin i yemma-s, qqaren-as i yemma-s mebruk. Neɣ ma yeffeɣ-d d ṭṭbib, à la fin, ad yessexdem le métier-nni i d-yewwi akkenni, ad t-yessexdem contre taddart-is, contre arraw n taddart-is. Ayɣer? Ad yettkebbar fell-asen, ad yettarra iman-is ur yettruḥ ara les toilettes. Akka i tellam tura, a les intellectuels, a les intellectuels kabyles. Ar ass-a n wussan, kra n wid ixeddmen i live, akka Mḥemmed Aberkan d imeɣban, d wid i d-ikkren ḥafi, ar tura mazal-asen ḥafi, d wid iwumi ntan isennanen, ar tura mazal-asen isennanen. Tella yiwet n lḥaǧa tsellek-aɣ, xaṭer aṭas ur nefhim ara, ur neẓri ara anwa i iḍurren la Kabylie. La Kabylie, ay atmaten, ḍurren-tt ugad yeɣran. Ḍurren-tt ugad i d-issufeɣ udabu d ijenyuren, d ṭṭebbat, d architectes, d aynaten. Ssufeɣ-iten-id, ttxezziren l'intérêt-nsen. Ssufeɣ-iten-id des consommateurs. Ssufeɣ-iten-id d la matière i ten-iceɣben. D axxam lɛali. D Fransa, d tuffɣa, d zzhu i tlawin, d aprofiti, d atkebbar. Hata amek i ten-id-tessufeɣ. Ur ten-id-tessufeɣ ara d lɛibad ara d-iṣubben tamusni i sɛan, ad tt-id-ṣubben, ad tt-mlen i wiyaḍ. Xaṭer, akken i d-yenna Lwennas Meɛtub, win yessnen, win yessnen ur d-yenni ara, ḥseb-it, c'est un escroc, c'est un assassin, d aqettal. Ḥaca win yessnen yenna-d i yelhan. Win yessnen ur d-yenni ara, iwala, yerna ur yemli ara, winna ay atmaten ur t-ḥettbet ara d lɛebd. Anda wen-ttedduɣ, ttedduɣ-awen-id ar ifennanen. Ṭixret i ifennanen tranquille. Ifennanen-nneɣ lhan, xas tikwal ula d nekk, yella wanda ɣelḍeɣ ɣef ifennanen-nneɣ. Ayɣer? Parce que ula d nutni sseɣlaḍen iman-nsen, surtout ugad-agi yettɣennin, ugad-agi meḥsub yettɣennin ɣef l'algérianité, win yettaggaden ur d-iskan ara iman-is d aqbayli, maɛlic, mais win akken ad d-isken iman-is algérien neɣ algérois, netta ad yettɣenni s teqbaylit, widak ḥeqq Rebbi ma ḥemmleɣ-ten ay atmaten. Mais la majorité ifennanen, ilaq ay atmaten ad teẓrem belli ulac win yettḥussun am ufennan, ulac win iḥemmlen gma-s am ufennan, ulac win iḥemmlen aqbayli am ufennan yettɣennin s teqbaylit. Afennan, ṭṭef-itt-id ama d Sliman Ɛazem, d acu yewwi yid-s, d acu d-yeǧǧa. Mačči d win yeččan lɣaci, mačči d win, meḥsub, ad d-iniɣ, ikellex lɣaci, neɣ wayeḍ, neɣ wayeḍ, akk, akk, la plupart. Ifennanen i ɣ-ixedɛen nekni s tmurt taqbaylit, ḥaca les Algérois. Les chanteurs algérois xedɛen mliḥ tamurt taqbaylit. Ayɣer i tt-xedɛen? Ad neṭṭef tura la majorité, d'ailleurs nekk kerheɣ-ten, am Kamal Mesɛudi, am Deḥman Lḥerraci, neɣ am wigi akk iɣennan s taɛrabt, nekkini ḥemmlen-ten di tmurt taqbaylit, kerheɣ-ten. Lḥaǧ Mḥemmed neɣ wayeḍ, Lɛanqis neɣ acu, wigi akk nekkini ur ten-ḥmileɣ ara. Ayɣer ur ten-ḥmileɣ ara? Ils n'ont rien apporté pour ma Kabylie. Contraire, kksen iles n teqbaylit, rran-t i taɛrabt. D ccmayt ar ɣur-i, nekk ur ten-ḥmileɣ ara. Nekk ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ula d widak d ssebba, d ssebba tameqqrant armi i truḥ tmeslayt-nneɣ. Ggran-d ifennanen-nneɣ, am Lewnis Ayt Mengellat, am Maɛtub, am Lmulud Zeddak, am Sliman Ɛazem, deg akk iɣennan s teqbaylit, aṭas, aṭas, mačči d yiwen. Kan nezmer ad s-nsiwel i Kamal Abcic, yellan di Beccar, kan ad ẓreɣ yella, ad wen-d-iḥku akk, wen-d-in akk ifennanen iqbayliyen d iqdimen, d ayen kunwi ahat ur ten-tessinem ara, neɣ tettum-ten, neɣ tɛemdem, tesmeḥsisem-iyi i ugaden i wen-d-iqqaren ya ɛemri, i wen-d-iheddren s taɛrabt, acu ara wen-iniɣ, bɣiɣ kan ad d-iniɣ, bɣiɣ ad rreɣ tajmilt i yifennanen kabyles akken bɣun ilin. Meɛna, ay atmaten, mačči d ifennanen-nni i wen-d-nniɣ ɣennan s taɛrabt, neɣ yettdifundin l'algérianité, neɣ, enfin, yettdifundin, yerna ad nexdem kan ad d-nini la vérité. Nini la vérité. Tous les Kabyles algérois, les Kabyles chanteurs algérois, ils ont réussi. Parce que, ayɣer i réussi? Parce que ddewla tefka-yasen, ils sont algérois déjà, heddren taɛrabt, tefka-yasen mliḥ l'aide, tettɛawan-iten, l'essentiel ur d-iqqar ara nekk d aqbayli. Ur d-iqqar ara nekk d aqbayli. Ad yili, ur ẓriɣ ara amek, ad yettɣenni idrimen n uqbayli, netta ad yekkat ccɣel am win yettɛemmiren aman s tcacit ubelluḍ ar ubidun. Ruḥ tura ččar abidun-nni. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Isem-is tura uqcic-nni? Ur ẓriɣ ara ma yella connecté. Non. Cette personne est indisponible. Nwali. Non, ulac-it. Ulac-it, ur ẓriɣ ara acuɣer. Il n'est pas là. Dommage. Wala ɛarf, bɣiɣ ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Ǧǧet ifennanen kabyles tranquilles. Ugad i meḥsub ixeddmen ɣef teqbaylit. Aṭas, aṭas i yellan. Aṭas ifennanen i ixeddmen tamurt taqbaylit. Ayɣer? Parce que ḥaca lfen i ɣ-ǧǧan nettpasi yes message. Ulac acu nniḍen. Ar ass-a n wussan ur walaɣ ara nekkini lɛebd yeɣran yeffeɣ-d, ma yella mačči s lfen, yesɛa message à passer aux Kabyles. D ṣṣeḥ a gma Lamin. Nekkini, ul-iw d aberkan, c'est pour ça que j'ai pas réussi, j'ai pas réussi. De toute façon, ttɛiciɣ ahat xir n yemma-k, xir n baba-k, xir keččini. Bon, maɛlic. Xaṭer llan kra inaten, ilaq ad sen-trépondreḍ tikwal. Ifennanen-agi ilaq ad ten-nɛawen ciṭṭaḥ. Ilaq ad nehder fell-asen ayen yelhan. Axaṭer, ayɣer i d-nniɣ lehdur-agi? Nɛawen-it déjà Ferḥat, c'est un visionnaire. A wen-iqqar kmaṣin ad ttawin ifennanen. Kmaṣin smexlufen-aɣ. Mazal ad ddmen wiyaḍ. Ma nessusem, ad leqḍen ifennanen, ma leqḍen-aɣ ifennanen, axaṭer nutni ẓran belli d ifennanen i yessakayen Iqbayliyen, d ifennanen i yesɛan un message. Xaṭer nekkini lukan wen-d-iniɣ acuɣer wwin Mexluf-nneɣ, d ayen ur tettamneḍ ara. Mexluf-nneɣ, il a préparé ad xedmen des galas, ad ɛawnen imeḥbas. Ad ɛawnen tifamilin imeḥbas. Hada acuɣer i t-wwin. Mexluf-nneɣ ur t-wwin ara parce que yettaker, parce que d mmi-s n leḥram, parce que d aɣyul, parce que d avoyou. Non, wwin-t bac ad iɛiwen kunwi tiwaculin, tiwaculin yenṭerren, tiwaculin yettazzalen ar warraw-nsen. Tiwaculin yettazzalen akk ar warraw-nsen ar leḥbas. Hada acuɣer i wwin Mexluf-nneɣ. Donc, mačči ala netta xaṭer i yellan d afennan ixeddem ccɣel-agi, llan wiyaḍ, tura diɣ ad ten-awin akk. Ttawin yiwen yiwen. Kunwi, kerwazit les bras, tettraǧut Ṛebbi, tettraǧut lǧennet, tettraǧut ccix lǧameɛ, ad ken-isseḥlu, ad ken-idawi, ad ken-isserbeḥ s Llahu Akbar. Tanemmirt-nwen.